pequeñitos, buenos días. Qué gusto me da saber que estén esperando nuestra sesión que vamos a trabajar. Continuemos aprendiendo. Hoy haremos el área de comunicación y nuestro tema es sonido inicial. Observen y presten atención. Aquí, a ver, observemos detenidamente. ¿Quién está en esa imagen? ¿Quién es? ¿Y con quién está? A ver. Entonces, desciframos. Ella es mamá. Aquí está. Mamá. ¿A quién lo tiene en sus brazos? A su pequeño, ¿no? A un bebé. Dice mamá. Ahora, ¿qué es lo que vamos a hacer nosotros? Vamos a observar uno por uno las imágenes que tenemos aquí en nuestra pizarra. A ver, ¿dónde voy? Ubicándome, vamos a observar qué figuras tenemos. Pero, ojo, que guarde relación con la inicial de mamá. Ma, la consonante ma. A ver, nos ubicamos y empecemos a trabajar. ¿Cómo se llama? Mano. Inicia con la ma, ¿verdad? Entonces, lo voy a... Muy bien. ¿Cómo se llama? Maleta. ¿Con qué inicia el sonido? Con ma. También lo vamos a cerrarlo. Otro. ¿Se dieron cuenta qué es? Crayolas. ¿Y guarda relación? No, ¿verdad? ¿Cómo se llama este animalito? Mono. ¿Y guarda relación? Tampoco. ¿Qué fruta es? Manzana, sí. Manzana guarda relación con ma. Entonces, también igual. Mesa, ¿guarda relación con ma? No, ¿verdad? Regla, ¿guarda relación? Tampoco, ¿verdad? Mapa, ¿guarda relación? Sí, ¿verdad? Entonces, lo vamos a enmarcarlo. Mariposa, ¿guarda relación con ma? Sí, ¿verdad? De eso se trató el tema. Mi figura principal es mamá. ¿Cómo se escribe mamá? Mamá. Ahora, ¿en qué quedamos? Que voy a guardar cada figura que guarda relación con esta palabra. Ma, mano. Ma, maleta. Ma, manzana. Ma, mapa. Ma, mariposa. Muy bien, pequeñitos. Ahora, el siguiente trabajo que tienen es desarrollar su libro de comunicación. Sus papitos le van a guiar y orientar para que ustedes puedan trabajarlo. Les agradezco su atención, pequeñitos. Nos vemos.